Tapi, weh. Dia lampu lai. Ah, nah, di bawah. Udah lah. Dia teman-temannya cako dulu. Woi, kan, kan. Yu. Tapi nanti, lu nampak, lu nampak, lu. Oh, iya, nya situ ya, nya situ ya. Rombongan nari nya situ ya. Nya situ. Rombongan nari. Oi, oi, Sandi. Maacungkan kapalo nan satu, jo salam sambah dijawek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pambukak kato. Rancak tampaknyo di pagi hari, indak tabado sanangnyo hati, mancaliak bapak nan alah. Raminyo di pagi hari, rami nan dari sajak dahulu. Dari jauah bapak lah datang, jalan babelok bapak lalui, kini bapak lah tibo di Koto Malintang, manyaksikan alek batagak pangulu. Satantang cano nan taunjuak ka muko bapak, barisi siriah jo pinang, sarato gambia jo sada. Siriah pangunyah hijau daun, Pak, tumbuah di tanjuang nan manjorok, tumbuah manjala jo manjulai. Jala ka batang tak malilik, rimbun nan indak rimbun bana. Sagama pucuak diambiak, Pak, satangkai daun digatiah. Cukuik sakadar ka pangunyah. Kalaupun pinang kami tu, Pak, pinang banamo Jurai Kasiah, tumbuah di Koto Rimbo Bigau. Indak diambiak tiok musim, Pak, indak digatiah tiok hari, diambiak bilo adat ka dipakai. Jikok sadah kami tu, Pak, sadah dibaok dari Pakan, sadah simawang baliak bukik, babiak jo pati santan, Pak, diam di dalam cupak loyang. Itulah kini nan taunjuak ka muko bapak. Kok gambia kami tu, Pak, gambia pangkalan Lubuak Alai, satahun dalam kumpahan nak, Pak, mukasuik naknyo sampai, utang di bapak malapehkan. Itulah siriah pinang kami, Pak, sarato sadah jo gambia. Bakandak adat jo pusako, Pak, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sadidi mintak digatok. Naknyo salamaik samparono, Pak, kami arok bapak manarimo. Woi, Ang. Ang, sia namo? Apa-apa, mati lah. Lah, ni. Lawan profesional. Tadi kan lain tidak. Ayo, tadi kan.